Votum Klima ass e Kollektiv vu lëtzebuergeschen Organisatiounen aus der Zivilgesellschaft, souwuel déi sech fir Ëmwelt asëtzen, wéi och fir d'international Solidaritéit. Mir sinn 2009 gegrënnt ginn bei de legislative Wahlen, fir Drock op d'politesch Parteien ze maachen, fir datt méi Klimaschutz an de Programmen ass. An och natierlech fir d'Wieler, innen drop hinzeweisen, datt se sech sollen, datt se sollen fir Klimaschutz wielen. Dofir Votum Klima. Zënterhier huet sech vill geännert. Déi meescht politesch Parteien hu Mesurë fir de Klimaschutz an hire Programmen, méi oder wéineger, méi oder manner vag, méi oder manner staark. Mee trotzdeem, och wann déi Saache geännert hunn, musse mir, wëlle mir weider Drock ausüben op eis Regierung, fir konkret Mesuren, staark Mesuren fir de Klimaschutz hei zu Lëtzebuerg. Mir sëtzen eis och dofir an, dass Lëtzebuerg hir seng Responsabilitéit hëlt vis-à-vis vu Populatiounen aus dem globale Süden. Mir hunn eng grouss Verantwortung mat eisem Liewensstil, mat eisem Finanzsecteur. Mir hunn och d'Moyenen, fir eis méi fir Klimaschutz souwuel um internationalen Niveau wéi um nationalen Niveau anzesëtzen. An dofir steet Votum Klima.